Donc tura tuyi-d ar Tewrirt, village Tawrirt, At Iḥuk, Tizi Ifi, Tagemmunt Taɛzizt. Donc At Meḥmud akk menacés, les citoyens, mulac uɣilif, mačči ama tewweḍ tmes ɣer-wen, ad t-iḥus la vitesse incroyable. Donc c'est quittez akk ixxamen, quittez akk ixxamen-nwen, wigad akk izemren ad d-ruḥen ar dagi s At Meḥmud, ad évacuer lɣaci, ad d-ruḥen, wigad yesɛan les citernes, ad d-awin aman, ad d-ruḥen ad d-awin aman. Sinon wiyaḍ ad kittin. Tagemmunt Taɛzizt, Tizi Ifi, Agni Ɛrus, Tagragra, Tawrirt, Taqrart, quittez akk ixxamen, parce que mačči d times deg wayeg as-tiniḍ arma tewweḍ-d. Ad t-iḥu une vitesse incroyable. Donc voilà, tadi akkin d Taqrart, ha newweḍ s ixxamen. Ahan tḍur-d sufella, ahan tḍur-aneɣ-d sufella, atan tewweḍ. Attan nnig Tewrirt, gar Tewrirt akked stade Tagemmunt Taɛzizt. Aya les jeunes, aya ca iqelleɛ, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Voilà, donc Taqrart ahan tewweḍ ar daxel taddart, ncallah d tasalmit, salamat. Donc nenna-d Tawrirt, Tagemmunt Taɛzizt, Tizi Ifi, Agni Ɛrus, Tagragra, ad kittin akk ixxamen, mačči ama tewweḍ, parce que la vitesse-agi, la ciṭaḥ n waḍu, la vitesse-agi, mačči ḥaǧa testehzi. Les villages voisins, les régions voisines, ad ruḥent ar dagi s At Dwala, ad évacuer, ad d-awin aman, ad d-awin akk les moyens s wacu ara ɛawnen. Un incendie incroyable, am win n 2021 swaswa. Ad t-iḥu s yiwet la vitesse inimaginable. Donc voilà, live-agi partagez-t maximum. Win izemren ad d-iruḥ ad iɛawen, ad iɛawen. Ṣḥab Tawrirt, Tagemmunt Taɛzizt, At Meḥmud en général, ma zemren ad kittin rapidement de préférence. Ahan tuyi-d nnig Tewrirt, attan ad t-iḥu ar daxel taddart Tewrirt, akk s idis-nni n stade Tagemmunt Taɛzizt, attan ad tettwali. Attan tewweḍ-d s ixxamen. C'est catastrophe.